Бүтө күнән күндө доотор бужукускай бири бетинетин сагалыр бүгүн биге хыкка фестиваль туунан кепсиякпит. Республикадагы ытчат фестивалы Хүрдәктен интернет темага мусаң хоктурган ордулар. Ытчат терроризм утардыган бу жукускай корапыт художественный училищетыгар бар күн бага хатымыктарына хеги бу оң хоктуры баран көрү окутун сапаттан өшүктүн кыйын көрбөк булакына биге хыканан көрдүрөбүт онна кепсибит болгонлорун көрөргүтүгарыңрабыт. Фестиваль бит культура министерства тен кәүләһеннән булды. Бастыгыбытны табыт быел мандык республиканский масштабта училетехне оннатын молодежный день. Эдерчаттарга оннатын мастер-класс курдык бериллер ите студенттер кытталар, 6 студент командада онна 6 лохан биле то эдер мастердар билен үлелидер муз скульптордар. Бу республика бит арас мунуктардан баллар. Тататан, сунтартан, чорапчаттан, намтан, тени курдук катастан, жокускайттан, элбек улустардан балдар, кытачылар. Мусоң кемиген убайым булады. Убайым кочуй бута яка. Шадрин Иосиф бигедра дубай. Кине кеолян, кине тен мандык тух бар, үлө бар. Мандык жарык бар ден. Кенетен онтон минеме кенене батаһамын, кенене кытта хаҗамын онтон үрәнәмч. Тәмин тирене биреме көрүн булды. Искусство биреме көрүн. Бу би климатическая зона бу Россия дип күттүмне. Дойду булды. Мустах, кардах, Серге. Жондар бара жарыктан алар балах. Тоо Хатыр хатават тен дом бара хатыр ким багалах ки багала багарар сөбүлүс анын жарыктанын багарар ки ким барын орошу деп жүрөт таланына то о таланына то баганада мяна бар онтон бу фестиваль ки хиде кадар фестиваль ки ек кайтасын бутары ким бидей оны тиберден жетон бу фестиваль гатын бу подруга вот подруга млади бирге беремет бир согуру бирге берин ажыбыт коллегам этен манна катынде кенеттер ата бу оңорун мускудан көрөбүт же бу баасы кепсегин оң окутууна оң окут ата бу тема бул бигене молодежь против террора де тема обсан анна шөптө бигенер эмет аттан ичи композиция бута ата муза жизни де были туго кого-либо было, кини. Эдер чат вообще нан символа, тон би эдер кыз, эдер были тух, якай би. Раз, нарын, кыз ова, тух кап тух там были кухан тен тен, кини багахана та уйга давай ра олону көндөр дак бит. Үйхастан мыт күрдүк кине биле. Үйхастанан музыкалы биле. Муза ден биле. Атан бу тохтах маннакка айдарылах биле. Уруйдур, ыллырын күлүр, эдерет чат. Ол тугун символа. Демит көндөр дебит. Онда биле сейритер канаттах, ин канатын ин уруктах. Он тугатайын биле стремление вер. Он биле отрицание всего негативного. Олуну были хаян көндөрөндө обсе. Атан обсенан механа бар темата эти молодежь против терроризма ден эти тох булады. Там аны обсе ат курдук деген мисал. Ол молодежь работах булады. Жон бары против терроризма булады. Вот так. Оно борьба добра со злом. Сим бир туганды бар скрытый туга символа. Эти те. Борьба добра со злом. Молодежь инде бу так. Жон бары вага кылар булады. Коштуйтун албах эски соңор бут. Энне тара вончата вонча эски соңор деп алах. Онтон биле бастыгыдан онтон мен оңор бутум. Онтон да эти напарник менен
Колодезников Николай Дин Виргюля Дибич. Команда вот это рок, рок тен, Рома Коледе. Он только вот это септевенерами. Айдатан, мы сайнаран, сайнаран, эбен, арастан, только ду, вот более, там мы гарархатан, сложный, да, нары, эбен, там, тупсар дахпытти. Тупсар мы, блин, бы, конечный результат, дивы кутту. Эти волонтуры. Тюхе, бери мега он работы холбра. Каскин он работы. Бегун это он вышкем бит. Вышкем, это был бегун кюна арули бит. Так я арку куда кол. Аллах бу хатар мустан халан эти тору тору. А то атын кытачылар тон молодецтер был лади. Инде бирге лехер дуатар упалар нар. Онда манда кыттавыт бирге. Колас конкурстарга. Блин, был бриллиант и кути был, он так это вот 202-го. Он то, он бриллиант, это Томская гора, как так вот, как так. Он имел и то, это басал, это был, это кюштах пайлер. Тенгель лейлер. Он то, он на халаче, он это имеет, он молодец, он был, это кыргыттар да бар, был, он был, кыргыттар бэтлер, муска. Мне уже бэтлер умрылдар. Он то, мен билер билен вообще этине тоқтар айбыттыр, повардар. Кулинарный тоқ болады. Эти охлаждение алкогольных напитков, раз были, эти остолга урулар кергетер. Ол тугути повардар айдақтыр ади. Были бы ахтах, раз туттар тереллях буландар. Муынан бастан кергеттақтыр ади болыр. Кайо это все эти Екатерина хағана, арақтағананы ондың оңыралдар ой, муына. Кергетерлер ой. Остол кергеле. Он тон алам анды қаллаға де история. Он тон бұл білген кәнеке анығы үйе бұл бұдың кәнеке. Оны мұны бардан кергетер бұл бұттар. Иті конкурс ең алынна де. Анықтар. Атаға қақайдың кене тәнін арақты бұл. Араға сүйлбәтті бұл бұл бұл. Мандан қалам бұта. Музон ұлық. Иті үйрібе сүйлбәттәйін, спирин аптайын кенер қалап ұлық. Это не те были двух пол. Куда же интер был, да, кендер? Когда Федор Иванович двух пол, Кастарец пол. Он там Юрий Васильевич был, она живой писец был, да, Дина. Он там, он кендер ходил, Алтыгар был, она Амастан двух пол. Аляска ему разве три? Он на басте говорил, им было. Она коротко вот. Он там, где кендики постепенно, постепенно, ажио хала. Кемер оңырыр, онтан кемер оны көрем бұрын, емей түптен, емей қандар оңырыр, тұн нұқ қағылан, қағылан. Білейм, онны мұнда бұрады кер. Білейм, шақыдары қаяты болы, намыл енді күддік. Ағай қалда аты ұлық, көрат бұрады мұсыды. Қас мағығын ай бұрады. Сефонда бұ оңыр бұд, оңы құқынан бәнді өсін ағынай болу. Ары кратик самокритичный был, а я как на габутах был, так это было нормально. Джулиус Вегим не обалан билан? Это остальное. Джулиус Вегим не обалан билан? Ох, кем арам билан билан. А то, тоже милисия калякта, тоже брас калякта. То он директор был, имар был, нет. Ману, в фестивале я хочу сбегать туда берели? А то вы молодежные деньги. Мен бұл атын ара саспынан дұржы ратын ара бүтәк қылым болу дегенде бұл манда кіттіріп. Әйлгетті ең малдежныңға аны кіттіп апалар ба. Өден қапнары қайымыны қаян тұтыған қалары. Әдәрі шеті кіттіп өлгері шөй ба. Кеге сәне күйші ба, энергия келер ба. Ата көлі қайта көлі өлгері? Көлі шөй ба, напарни мұтты. Бірге өремейді, мен соғыру бірге өрені жұппыды. Әренер ба. Барда бәйбік кені, бәйбік бәйбік бұлына бұд, бәйбік әтілаға бұд, оңыста бұд, не бұд. Жонтон көрі бұд, қаддақтарын түгін, атастағы бұд, бәйбік бұд, атылаға бұд, тұндық. Мен атым Хавын Хакеген. Бұл мұсығың ғығын күрі конкурсығар құратар бұд. И пытаться там, как-то,
она бегает курс потом те добровольческие бита. Ну то мы с мужика главная задача то ин эдеркалене мы с мужика то, крагер, айл, опыт те дети я кахапча, опыт те дети тенге лоха мастер датларгер, ханга орачлар, лоха мастер ханга орач, она на кадук тенге ораут, она он мане и тахатин лоха мастер да барт не тем берелер, мане хайдах кен агентня, хайдах хайдах стамеска на хайген, дружбейн лоссалар, тарас кахартерил. Осына опыттарын нәдер көліне бартын берілдер. Тын мұрстедерден тұрдыққа, мұсыңы тұғырқан оғыз. Кәмін, қатыр келейте барты шиді ғылды өрейді. Таланақ байжынлар балыр өйті ұнаманын. Бұры шибаты ғырылдар, бар бәбелері көмілі өйті. Опыт бір сейті ұлыған. Тұна тұқ тек қайды. Мұрттынан бәрініп, амбастық Абу хамы баскуле. Рахано усевит атак, чехне така, но кия ворон не пеет. Туга где раханы? Тан в основном така крики тохтара орога детальлера. Кия алгас мечу тут на наджана або не ханга тан хаппакун хаялакен. Иксте така ханада. Ана кранган бартн кечатан бир ханада. То сенен крапатли выдиха крикиуле. Механик, альбахтажа на джута. А так, тот я кайвите. И кривулан кайвите, конкурс как это у тебя. Антон, я не катаю тенге хаджарки, либо вартен спортивный, либо вартен шидоран, я птиха. Но латте хаджарки, вартен шидоран, мирер. Тон, шидоран, луки, кайвите, кайвите. Шидоран, мирерки, не талихана. Эскиз, сердце, такой доханада. Әлбақсыда меске дұрыжба мал хауылы қанады өйті, ем олла. Қас әскесті ғаты кетей, онына білеген бұл ғарбұт мұсың ұлпыртының бағасы кәпсі әлі тұқ тен идеялағы кем идеялы? Тұн, темата молодежь против терроризма енде. Так, чейін әттәқі ғарқан ағыз тема, арас насилиен ғоқ болықта. Тұқ тек қайы, тұн, әскестін, төт барыттан берін препаттары кітірі қаян. Барсан, ол тенгелер екен кедірі сөбелі әндірамыд. Бері талығыд, антықа өт. Тан, мир бо все мире еу көддік болла. Құлығындарын әттәққа. Туған ұрдығыды еге? Еге, тан, простойдық әттәққа есері еқа. Олады? Тан, сүрі құспыт күйі ұрдығыд. Ораға, та ұрдығыд. Ораға жауд. Вот это сирий кус тут, да. Это история, где все понятно. Из кого она? Вот это... Мать земля, и для есир. Я кут тебя кахай. Тут, нага, только вас у оттагана. Это семья, она более-менее вас соринет. Бедем. Ол кыз сирий харсты девут, да? А, сирий харсты хайе кутдук. Тема-то. Әскестен, оғанда бұл білген оңыра қатырғыда түхе астынағаны бәйін әбетер қайдағы қолғыр, атынды көр бүтінді. Түхе табылғаны нәрі? Тан, табылғар, а. Тан, бұға мастердерді келенер, совет беренер, жәпші кетік орылуын ер, барта тәңі оларар. Вести второй тан Хакастан обыпыт. Он такой вот хотя еще бывает, беги багра быть курду улахан, то халыннах мус потом примерно так пить. То где мы были беги скульптура, он бутер более цельный, улахан массивный мус калерн, гана, оно хотя робна, были мне нер хотя беги багра быть курду мус кален, турора мы, он такой вот кустях мы улебал бута, а всегда танки хангерло, он такой вот на расположение вот багаран хаян. Кран Хакастан, кран Нанултлан. Велем не объявляют территорию, облагораживают дырку, дырку, баланный мой опыт. А... Энтус Бейгар, Бог, Кюрах, Туга, Вера, Рипу, фестиваль? Именно Бейгар, да.
Он тут бывает тух бери, тук ты бери опа. А то когда я когда ходил на другие его. А, а то бывает коллектив путер, коллектив пут улета бо, а мы кустях. А, махтановун бывает коллектив пар, кустях улен номер бу путер, он обастако опу пу полармену кулакан. Художественное училище бывает территория, бастакинник ханга фестиваль бу полар. Оголор даже студент набыт еще дик остановлар. Того день были таккан практика уже чувствую дулар бы форма. Вверх пит сихити тугун курдук бы. Прямой практика тен курдук полар. Бу фестиваль бит. Каячыларга булана беге призовые места ухачынан тэлгер курдук бәлемне бит бит. Тюрдонтон хамый бастыгы месте бит тюрдонну курдук болар. Онна булана беле барыларыгар кирерым призы за участие ме бар. Саса ме гэта бут өптен парк эти мантан қаңала сұлуғығар мантан жуға сізде көз көттен қаңала сұлуғығар өктен парканы кетті ме бірге ғылай ме әдәрітшіттіргі республиканскай мұз көреғаны ме нәрі кетті бұд дәрен де ұйпыпыт ұжы 5-ген сыл болды балақ 6 сылғыр барды мандық фестиваль өттен бастатан тұрын әдәр скульптордырғы сайдаларғыр шөй болады онына бәйік кертіларығыр мандық мастардар білі тоқ опыт атастағалар, оны тұн үйнәлілерігер, сайдаларығыр үшігай болады. Олыс тұғалақ. Оттан жүкөзге көрділіқ тұрғыр? Жүкөзге көрділіқ тұрғыр, тұн бейік ғымы тұғын, олығын болдағына бұл бәйбет район бұтын кергетебет, училищенден кергетебет, қолы бұрда, оны болдағына бейт тема бұт тұғ. Седақ тема дейік қойыпта, бұ терроризм тема тұғыр. Мускуляға сүдәнің ұғылды лік. Оның бұқы доғыниктарға, оның әдер скульптардарға, оның білі тоқ сұғыл тұр ордақ бітті. Бұ берілі біт темаға әскей соңырың ұт, толқұйдан ағылың ұт, оңырың ұт темет. Оның тұн үрдәғын үшедік тоқ оңыр бұттыр үшей бәлі өлер таққан әрелдер. Дек қағып, хороқтар философский толқұйда бұттыр, білі символларынан, хороқтар болағына бол бұт тұғынан, болы тұрар мандык бу тугуна документальный деп коёт оңор бутта. Тоо чопчу бу терроризм деп атын тарыйды да кем кобра. Отон бе буланы токтап бут гран сүй бит. Аха гран бу Дэвид Минсерс. Минсерс бут салатынан гран берилген. Олон бу бу тема ол легенде. Мандык бу олоктоқ тоқоуна дәрәҗәткә. Аха. Бұ теманы көрдерін. Құдығыниктер, скульптордар қайдақ көрілдерінен дейді. Оны маңын тарқата ағын болдағы дейді. Әйлі құлығы, оны маңын қарыста болдағы болағыны популяризация дейін болуын өтшелді. Бәң қайдақтан алын дейді болды. Материальный этнен были вот тардыгар, организатор тардыгар, он на хембир верхатер бар болдар, РБ надо, он на эти инструменты нарста мы сказали надо, лар ол сати лахангар, он был лаханга, лаханга, они барда верхатер кахан бар балдар болади, он то ханан то ол да бол бутни хембир шуюлер тастылар, бихи бейвет эми Мухунан жарықтан абын мен. Бәйім жарықтан бұдым. Бұл кетігін жоған әттен Аллахтан жарықтан абын. Напарнис абын Людмилаев деген өмінің күтті. Онына бүйес жүреш абыдыттан бастықынан дия қойып болады. Бұл жақталарға Нүргістанба жерімна Филипп Абас көліптір. Әме бәйтін Напарнис атын күттіне бұл кетігін жаларда ақа. Аға кетігін жаларда ақа бұлықтағы күтті бұлттар әмен қолы бұр. Оның бұл мұз көріңер әр жанлар өрі болмадақ. Бұл керен ардар әмей күтталылар дей қойып. Де аңдай дүгі атын қораттарға мен қолығыр бірі жатшы бұд, арағына еті международный конкурстар кейін. Оның қолығыр жар бұты керетті Франциеттан, Англиеттан,
Монголиядан, Китайдан, инеме скульптордар катталлар, жақталлар дағына катталлар, эрджондар да катталлар. Онын бұл мұз қамсағына қылыр. Республика бұл үреме мұз ассоциациясы бар. Мұз скульптордан ассоциациясы. Онын қылыр бұл сүрдеған дейін үлілі әбіт. Оны әте қамсағыны сайынларарға. Сайынларарға ме бұл тұқтыр бұлақ бұл. Әдәрі жат Мүнәрі сайдыдара әмешуі болай. Бігі қолыр бұл хамай қотолыр тұқ республика, хамай тұқ бұл мұсқа тұрар жоқ-ұсқай көрат болады. Ол хин болағына мұс оңа құқтар бұл жоқ-ұсқай бұдың кергетелері олыс жүгей. Жәрбәдіңде ассоциация бар дейді, неге олырын бағалақ кей қайдақ келеді? Бағалақ кей, отын бағалақ болақына Жарықтанан қағылығын болады. Жарықтанан үрілігін сағала атаққан оттың ассоциацияға керіған болады. Оның кейін бір мұғынан жарықтанар кей осынан ағаяқа. Ағаяқ республикаға бары бәй-бәй бітін біле біт мастердар қолы бұр. Мастердары білеған. Еті ұлыққан атыр бұт мастердар бұт білін аңдай дүгі қолы бұр. Бастығы местеға қаджарды мастердарды ақпытты. Білін Германияға қаджарды қолы бұр. Егор Егорович Степанов. Степанов Егор Егорович. Онна кем тенни курду хыджалар дикинлер қолыбыр болағына әме бұл Федор Марков, Федор Марковтақ, Василий Аргунов, Александр Шадрин не курду құлыған мастырды ақпыт қолыбыр. Олар бұла аңды дүгі бардығыр білдерлер. Олығын қолыбыр сүрдеған кең тұттабыт. Маңның мастырды ақпыт те, онна сақалар бұл мұз культуратығыр бастығы көңге хаджабыт е қойып, бүгінгі көңге. Мұз отын мұз скульптура сайда тұрдың, оны бігі үлелі әбіт, оны то скульптардарға, бұл фестиваль біт күттігіл ақтарғыр, әдәр үтчатқа бараларғыр отын үшігей айымнилақ үлені бағара біт, оны отын үйіне сайда жесері тұрғын ден, бағаған абын әдепті. Оны мұны күлгасы бейлі үйдіқтің бағарауын. Қыртың историятын сәкеттен ұлайқын сөп тұқылғыр Мұз сайдыдығыр оттын бастығыр үлеспет жоннор өте, ол Федор Марковтақ қағала атақтыр өте, бастан кемдер онында маңына 90-ті нұтчалғы, 90-ті ғоды қағаланынаға жетті, оғы ұнысылдарды. Осынан маңын өте бастан площадь Ленина бол бұтаден кәпсәтшілер, әті ұлыған мастырдар. Онында кемнің Юрий Спиридоновтақ бастығытын аң бастан барынлар баран Канадаға күтті бұттар. Неден кепсе әбіттірі ме, ол күрдің. Онтын хағаланан онтын бұл бүгінгі күнге үлі үлелі ғырттақ бітті. Онда ән тұз бейін бұл оңықтардың қандығы ордық жалпатан кенеті? Тұз бейім датын ордық жалпатырым ден хуық бен көрдіңіне. Қалай историетін деген маңыз қоғанын ең? Қоғанын Ушницкий Николай, он Никитин аял үлелері, олыс тұқ документальны үле болан тақығыд. Білі тұқ үшін қарақ ұлақ күн ден аттақ. Онына боланы, оғы, онына боланы, білі аджамыд деген негер тұрар, оны оғы бұқайық оғы маңы көңірдақ тұрар. Бұ ұқты бұтығыр, ұқты бұтығыр, бұл оғы ұжы олар біттен, оны көддірірді. Оны түші байы философскі өлеме, еті қатастар тұхарын әрелер қатастарын жүркітті атшы бұд. Байын Ақап Семен. Мұны үші байы ұлыған үлінің орын бұд, оны бұланы себеккелек, оны білі алыр әт бөр бұланы білі тұқтыр. Автоматтар, сағалар ғыталдар, бұрғалар ғыталдар бұл. Олық тұғығыр ден, әйе тұғығыр ден қосатта. Әй, мәнді кәме тұқтыр. Кейі бейірі көрер үлелері тағыстылар дейі қалып.
12 команды хүрбет өткітті әчеті құрдық биттен бір керен оқтарын әйқанан бүйінгі беребдігар көрдөбді біт. Өскөтін әйге күндік әрәшер үлі қарақтан көрі оқтан барар болақытына құдорысының үшеліше әңетігар барангыт көрі оқтын сөп. Уанна бұл жоқылыскай берігі өсті қанлық темалары әйге көрі оқтын, уанна білі қытын барарғытын, өскөтін бұл беріне YouTube-ға көрер болақытына аллара коментарийға сұруың бейге әйеқанан көрдері оқыт оңай кәпсі әқпет. Мана бейге беребтің түмектеу бүт, барғытығар атта ғашуға үйкіні бағарабыт, көрсе оққа дері әтәңе болың.